Halleluiah. Pasian a it a tanu tapate, Carmel pawlpite, mimal kim Pasian thupha hong pia ta hen. Na mo Pasian kammal in a tha na nuntakna tha hong guan ngiat ta hen. Yunpil le tokia vai le. Tu a cian siapa in ei pahtawi kei in, siapa pen mi pahtawi siampi khat hi mawh hi. ZCM sungah mi pahtawi ding a aito ma i koih ding hi ta hi. Pasian itte man mi zong a pahtawi siam veve hi mawh hi. Tua ciangin le Pasian hehpihna hang beh hi. I a Topa nasepna ah banga sia, Pasian it sianu siapate na nei mun zaw hampha hong sa ing. Topan sianu le siapa tungtawn zaw thupha hong pia ngiat ta hen. Upate zaw thupi mahmah. Khat veivei pawlpi pen siate min tawh kilo ziau thei in. Ko pawlpi bang Sia Ngai Lian pawlpi ei na kici pen kei pawlpi hi lo in Jesu pawlpi hi zaw. Ahi a Agape pawlpi zong kici in. Ahi hang a pawlkhat ten a siapa min tawh lo ziauziau ve. Gentehna in Sia Mung Tawng pawlpi kici lel, Sia En No pawlpi kici. Sia En No in nei in a dang teng tawh kisai lo cihna hi lo in, a makaipa min kitangsak e. Ei a, tua hi ciah ei a pen khatna Jesu pawlpi hi. Carmel pawlpi zong hi na, ahi zong khat veivei mihing lam panin i kilawh ciangin le a siate, ei a, min tawh i lawh hun zong om thei a. Ahi zongin le pawlpi sungah pen a gim deuh zong siate zong na hi takpi thei. Tua ciah upate zong khat veivei i phawk khak loh hang a na gim mahmah, pawlpi a na buaipih mahmah na om thei hi a. Tua ciang a nupite zong a na kin mahmah na om thei hi in. A kin khangnote, musician te, ei a tengah worship lam makai i cihte zong pawlpi a dingah i vekpi a ding ton hi in. Mawtaw bang danin tuat lei. A pei ngentang zong tai veva, mawtaw a pei ngentang tai ci om sam lo la, ei a. Upate ngentang tai ci bang om thei sam lo la. A hawlpa ngentang mawtaw a pei om lo a tai ci la om thei lo leuleu, ei a. Lai ciangah a un siangah kisam hi maw, thupi siang hi maw. Halleluiah. Lai ciah kei ka thupi hi ci vua leh. Jesu pawlpi a dingin. Kei ka thupi hi. Jesu minthan nadingin. Kei ka thupi hi. Pasian gam kikeh nadingin. Amen. Na a teltha sian lian din Topan thupha hong pia ta hen. Nuam ei a, ZCM sungah makai pan ka khawl kipanin ka lungsimah hanciam mahmah ding zong kihal tangtang lel ding ci ka ngaihsut hi in. Ahi zongin le ZCM sung pan ka khawlna a bulpi pen kei zong ka pawlpi zong bangmah hi zongin le hun pia nuam. A tua zong hi kawm. Tua ciangin le makai lam pawlkhat in i pawlpi sangin, ZCM sangin i pawlpi thupi zaw hi. I pawlpi mah i thupisah ciat hi ci ahih cianga kei zong hi ngei ta mah ei. Kei pen nidanga ZCM ka makai hun sunga ZCM pen ka pawlpi zah lianlian a bawl e. Ka pawlpi le ZCM a nih a ka itna kibang. ZCM in vai a nei le ka pawlpi a cancel hi lai. ZCM thupisah zaw zeh lai kai ve, ka makai hun sung tawntung hi a. ZCM i vai thu lana khat popo kum 10 sungah ka theina in ka zekai pen thei lo phial kai ve. Ka zekai le zong ka vengte gel ngaw kai ve. Ei ngah un ci ei cianga ka ngah mana zekai ci khawng. Tua ahi sile lam na zem lo mahmah gua zu kei. Ahi sile aw cip kei ci khawng ahi sile zekai lo dana kum 10 sung pen a hanciam i zen kai ve. A dia in kum 10 sungah kum 9 sung bang pen lamsap kici khat bek la ngai lo. A kum 10na ciang bel sia ten meeting khat ang nei in lamsap kipia vai ci khat ang om in, tua le ken kum cin dong la lo, Sia Khai i secretary pu in bangmah hi zong sia len ken la siang tang e ci. Ken la nang la lo ci pen in zong hoi tuan si in nang zong la ve, a thu a bai lo zong om hi ngeng ngong zua hi ci. Tua le zong hi ngei ta mah e, i aw cin. Tua mi pen ka lamsap teng a vehpi zong hi nawn se, tawm khat a kituat thei teng tuat in, sum tho kai ve. Kum 10 ka sepna sungah kum khat pen lamsap a kilakha suah in a kua zosia pen lamsap kici keima a. Tua ciang kei i namtuamna khat pen nasepna pen kei tawh pen sikan nei lo pawl pen kituah pha lo ve. Mi bel khat mawngmawng, mi lawcing khat mawngmawng i om, mi thadate le a kin lote tawh kituah pha lo ve a dan khat hi a. In na up siu le ta i boss te sai neite na dong lo cin. A sai la kihei ziuziute a nau ang ta lo ding e. Dei he lo ding e. Bang e ci. A hi setset kideih e, ei aw. A hi, a citah kideih e. A hanciam zong kideih mai e, ei aw, i nasepna la, ei aw. Hei sungah hi lel e, ei aw. In Pasian thupha tawh kum 10 ka sepna sungah pen Zo khawmpi a sawm veina ciang zo thei. Halleluiah. A sawm veina khawl lian in tu dong mah a ban kipan nai deuh si nua in i pat deh ta hi ni aw. Kipan zo kia nai lo deuh si khat hi in. Pasian hangin ka lungdam, tua na hoihte zong ka sep kha. Ci maimai, kei pen Zote a zong ei kithei khol loin, ta ei Zomite sungah Tedim kamhamte khat a ei kithei ahi ve. Pasian ei zah cia cialpi bawl, crusade bawl a ka pei kawikawi cianga, a nua cianga online tung lah i Zo ham a ka hamnate a muh uh cianga, siapa nang Zote i ci pawlkhat i ei dong e. Zote hi ing, ei dong laite, na khua i teng ei ci le Khuadaite hi ing. Khuadai i ci cianga pawlkhat in, aw, Khuadaite i ei na ci khiat mawh ding na i ci ua. Khampatte hi lo i ei ci ding na i ci ua. Gamngaite hi lo i ei ci mawh ding na i ci. Ka khua zong gen khol lo ken i aw. Bang ei ci, gamgi nei lua i khua i bete ni aw. Ka pawlpi pulpit tung pan ka gen lo thu pawlkhat pen bang ei ci, ka khua gen khol lo. Ka be gen lo. Bang hang ei cih leh ka pawlpi mite in, aw, i siapan ama a teng thupi sa ei ci luat kha ding pen kidoppi mah kidop zong ut lo. Bang ei cih leh khat veivei i be ahi lote pen i bete sang ei it zawte na hi thei e. I khua ahi lote pen i khuate sang ei ngai zawte na hi thei e. Tua hi cianga, a vehpi a it ding i tavuan om ahi cianga kidawm in, pawlkhat ten, tua pen ei na telsiam lo zaw om kha thei, phamawh lo i a. Tua hi cianga kei bang pen ZCM sungah nasep hun sung mah nuamsa mahmah. Zong naseppih teng tawh zong ei a sep tondan nuamsa mahmah. A citah zong om, a hanciam zong om, a ci a lungthah bai deuh zong om. Ei a, pawlkhat pen a thada deuh zong om, a kin lo deuh zong om, tua pen a ngaina hi lel e, ei a. In kum 10 sungah Pasian hehpihna tawh na hoih tampi kisem to, cialpi tentan a tuamtuam kibawl to. Huna Liphiu lasapa, a la a sasa a pa koi tai, Tungpu ama. Pasian hehpihna tawh kihan thei. Khat bangin online tungah i mite Zote US pan ei na ko gawp ai ve. Zingmawng khat kei ka thunget zawh a, niangtui sai a, Topa dinga, i taisa na dia ka pei leh, ka phone hong in lai khat ka hon leh, i Zo kam hamte khat in, na na ham ziahziah in, ka min lo lian citciat e. A phone ka hon lian leh ka min lo lian maw, live maw. A bang ei ka ciah tuana Malaysia, Sia Hang Ngai Lian ci maw, ahi cianga, sei uan sa huai luai mai ei thu po ma pen. Na hang kei, na lungthah kei in, Thangpa na kote bangte ei ci maw e. Ko lo lua. Ama sitai i genna hi ni a. A sitai pen min tuhkhu seng lo i cina hi. Bang, mihing khat i sitai i cite pen a kituhkhu om in a kituhkhu lo om e. Koiman Thangpa sitai tuhkhu lo ci ka genna hin ko deih lo. Zong ama sang zong Thangpa tawh kisai ken Thangpa pen kei sep theihna tan cianga pahtawi zaw e. Malaysia ah ko lo beh tham lo a, Malaysia ah Thangpa nuntakna sungah a lungdam penpente sungah khat a kihal ai ve, Malaysia ang pei pen hi a, ama genna ka za ngai sungah Zo khawmpi a lasa dinga i hat pen. Nambat khatna keima sutuan hi Thangpa. Kona ka za cia tawm khat hi aw, bang ci ding e. Thu thei lopi a ei online tula ham tam lua e. Ang pei ding a ci ti cia cianga fan sui na ding. Ama lim tuangin T-shirt tungah ama man tuangsa vai puan bawl vai ci kai. Keima i sutuan mai. Ei kithau kha ni. A puan Kawlgam dong a kiha in, aman zong na sil, mi tampi in na sil in. Lungdam mahmah hi ve puan tunga, ama zong khat ve a kibawlna hi phial le kilawm hi ve puan tunga a man tuanga, In God We Trust cia atpi a pen. Sia Ngai Lian pen ko lo lua kisa in, Pasian hehpihna tawh ka pahtawi thei zosia, Zote sungah a siam deuh, a dawh deuh, a ma dawh deuh a kici zosia hat ding hanciam. India lam pan i la siamte kihan. Nih vei thum vei kei makai sung. Kawlgam lam pan Tungpute, Kap Liante, tua ciangin le Thangpate kihan. A ma dawh kici zosia a vehpi a kihan. Speaker zong a tuamtuam kihan. In, kei i hanciam thei hun sunga ka sep kha teng pen ka lungdam mahmah i a. Khat veivei i sepna sa hin i lungdamna i genna hi i a. In, i sep hun sungah i hanciam ding hi lel. Koiman a gen siang tangthu a na om ni lel hi. Halleluiah. Tua ciangin nasepna khat peuhpeuh hanciam un ci thang pia nuam ing. Tuni ka gen nop in bang a hei cih leh, ei Zo sunga minthang vangvang mi khat om in, Sia Lang Pau. Ciamnui hawkholna kinei hi ni a. Pi khat a tate lai hat pha lo hi ding hi ven. Siapa ei cia a pi khat tawh va pei. Ko a nu a laiphi dan a mai puam ta va lian ve aw. A pi khat a va pia leh, a khatna na gen uh ci lian. Mai puam pen a khatna kipia hi maw. A dah cianga khat pen ang pei leuleu in khat pa pen in a lui tang golpi khat ang keng ta hi cianga. Tua leh hiau siapa ko a zong, a bang bai zong tu tunga laiphi pen bang a ci cia zong thei zo ta siung in nang mama ang muang i tau ngei cia a lui tang a golpi khat pia leh, ei, a cia pen kikhial ei, a cia a nihna tua a khatna cia. A meng zaw pen a khatna pia pen a gol zaw ang pe cia a gol zaw pen a khatna hi kia ta. Khat pen kap kei result out ta hi cianga. A lai kia ta. A result out zo. Min sa ian a pa vet lo. Kap kei a nu ang pe. Letsongpi khat ma ci hum bawng noi mang keng. Siapa aw, ko a nu kap den ta hun a kihai thei ta va lian si. Ci hum bawng noi a pia leh, na khawl uh. Na gen uh. A min ki-at mang ngil hi na ci uh. Ong hi maw. Halleluiah. A bawl thei pa hi cia a bawl hi lel maw vio. Bawl theihna thuneihna pia ama om hi vio. Tua hi cianga a nopte pen a pi khat pen a khatna pia sui lel. A pil zaw zong om di kisai lo, a pi pia cia a khatna hi lel, a lungdam lua. Khat in a gol zaw khat a maipha mu sem. A gol zaw pen a maipha a lungkim zaw hi cianga a cia pen cancel. A gol zaw pen a khatna. Ba le a lungkim ci bo le. A maipha tua. Huna khat pen mawtawng zang lit den khat ngiang vai se a dam lo khat ven laiphi thei lo ke zo, result ki-at zo. Hina le a nu bawng noi le cum tawh pei bang ci. A kimangngilh hi bo. Halleluiah. I Topan sem thei ci bo le. Halleluiah. I Topa a lung a dam ding thupi lua hi bo guai. Na deihnate Pasian a om hi bo. Na cin lo man zong hi ding, na siam la man zong hi ding, na gina lo, na kizah man zong hi kha ding. Kaltha suan ding e. Pasian mai vil pha ding e. Pasian mai del pha kia ding e. Halleluiah. Bangten Topa lungdamsa hei. A sem ding pan ang sep nopna le a sep thei lo om lopi e. Amen. A cina zong damsah thei a, a zawng zong ausah thei a. Mi pawlkhat a mel hoih ngiang mah lo la. Zawng pana mihing piang hi a ci ve. Amau pawl tawh kisun pian. Ei thanate bel om sam si. Nupi pawlkhat a tate zawng ta ci ve no lai le. Zawng ta sun a cina hi ne a ta ta pen. I tate aw zawng ta ci mawhmawh di lo la. Ei a pi hi ta hi cia ei. Zawngpi hi mawh lian hi cia ka. Hai tengah i peng maw ding i ta i giau guam zawng ta i ci nang a pi ei ci zo le a man lian ve. Mel hoih lo i ci haw zong a ta ten guai i kipuana kisam pian hi. Ta a sam kin bawi aw, lingkau ngiang a mai hawi aw, gawta ngiang a haw. A sam ang phiang ding, a mai hawi aw, za ang nu ding, a mitmulte haw ang bawl ding, a mitmul ang thuap ding, a kawm ang dah hinkhian ding. A puante bet a tha a hoih a tam mante ang silin i aw. A tawhawte a thep phamawh lo, a sai a tam lua, a pua kilei thei lo. Pawlkhatte a pua pen langkai vai a. Bawl tawm maw in, men tami sun kei maw e pawlkhat. A sum om le lai cai gualten zem mang gawp e, a khut lahte a suai khi aw, suai khut bul haw a suai khi aw. Ta ang pei kei maw tua pen, mawtaw sung pan ang kum na lai ca, a vang om hoih maw e. A tata hu khat vei lai la, na lo pa nga pei lai. Iyo, mang toma pei lai a, ta pai pha bo hu. Ang kipua ciang bang, hoi mai. Khuazang tangval tengin kai hi ta. Hei mai ve. Hoi sa ta. Papi pute ten et cim thei lo. I sa se. Bang e le. A sum om po le hi thei ve. Tua i ca a hi thei ai ve. Na khat popo hi thei ci vai le. Hi thei ci lai. A hi thei lo lam tam gen lo di. A hi thei lam tam gen ding. Halleluiah. A kizawng den di si ci vo. A kigiau tau den di si. A kicimawh den di si. Malaysia a kiom den di si. Gam thumna zaw cing gam lina pei pan na bo ning ia. Ciang a pen. Tunin Topan sem thei hi. Amen. Tua ciang bang thupi a hei ciah Topan na tungah a lungdam ding thupi ngaihsut aw. Topan na tungah ang lungdamna le aman sem thei hi ei. Amen. Sia Lang Pau a lungdam ciang a seppih mah bangin Topa hong lungdamna le nang a ding hong sem ding hi. Tua mah tuni le a tha in Topa a lungdam ding na nuntakna thupi ngaihsut in cih tomno khat hong hanthawn nuam ing ei. Efesa gol 5 a meng 10 i ci uh leh bangteng in Topa lungkimsa hi hei ci-in kan un. Paunak gol 22 a meng 4. Kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in hauna, minthanna le khansauna ahi hi. Topa nisim a kammal i tan ciat a dingin thupha i piapia ta hen. Bangteng in Topa lungkimsa hi hei ci-in kan un. Na kan ding pen i veng sunga thusiate hi lo, i pawl sunga kilem lohnate hi lo, na unau na tanau sunga siatnate kan lo ding. Na kan dingin bangci le Pasian lungkim ding. Ken bangci le Pasian lungdamsa thei ding. Bangte Pasian lungdamna hei ci kan sim khinkhian ding. Halleluiah. Pasian lungdamna bang hei ci le kiniamkhiat ding ci maw le. Pasian zahtak ding. Tua hi le. Na nuntakna na kiniamkhiat a Pasian na na zahtak khiukheu lianna ahi a le nang pen bang thupha ci, hauna ci vo. Minthanna le khansauna ahi hi. Halleluiah. Tua thuphate tunin Jesu min tawh nang a ding a la siam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciang a kisam in bang hei ci le tuni i kiniamkhiat kul ding. Pasian i zahtak phat kul ding hi ei. Saul kumpipa Pasian in Israel-te kumpi masa dinga koih a ta. A mel zong hoih he haw, a tun zong sang. I tazilate i makai kumpi sem ahi leh kumpi pana Pasian in phiuhkhe ve. Kumpi pan a phiuhkhena bang a hei ci leh thugol lo, a muh, thu mang lo ci vo. Zite na pasal uh thu mang ding i maw ve. Ei a pe a kilehbung lam via pei la. Ka pasal pen ka thu mang va lin lo vo cite hi maw in i ei a pe. Ka boss pa uh pen i thu mang le hoih di va lo nga ci maw in i ei boss pa thu mang ding pen. I boss pa i thu mang sa nuam ci a hi te la. Ka siapa uh pen gengen tal i thu mang pha lo vo ci pen. Siapa pen thu mang di lo, ei thu mang di zaw e. A le a bung lama pei lo di ci vo. Thu mang thei di maw ve. Ia. Thu mang lo ai ve. Bang ei ci leh Amalek mite a hun sik that in len, a kumpipa Agag man in len, a hun sik vat mang in a ci pen bel. Ganno thau teng, van hoihna hoih teng inn lamah ang ken maw. Pasian in mu gige ai ve. Ang kileh lian cianga Samuel kungah Pasian in, hunah i mihingpa kumpi a ka koih Pasian kisia ci-in va gen in len, nang kumpi pan ang kinolta cio ci cio ai ve. Samuel lampi a kituah ciang Saul kung bang ci, nang Pasian in kumpi pan ang nol hi ci maw ai ve. Bang hang ei cih leh Pasian in thumanna san biakpiakna deih zaw amah. Tutal thaute sangin Pasian in thumanna deih zaw hi ci a, biakpiakna sangin thumanna deih zaw ci maw. Amen. Thumang cih pen nupa hampha i cihte pen khat le khat thu kimangte lel hi. Innkuan nuam i cihte khat le khat kithuman theite lel hi. Pawlpi sung zong pawlpi nuam i cihte khat le khat kithuman. Upa pan a gen pen sia pan hei hi hoih ei ci thei. Kithutuah e. Amen. Aw kici thei e. I aw. Tua hi cianga aw a ci thei lo Saul pen bang a ya thu kiphiuh i cio. Tua ganamte bang ding ci leh biakpiakna ding. Pasian in biakpiakna sang thumanna deih zaw ci maw ve. Halleluiah. Amen. Tua hi cianga thumang lo pa pen bang a ya thu piuh. A hianga Pasian in bang ci, nang tangin kumpi khat kiteel zo ta ci. Na vengpa tapa ci maw ve. Koi ei cih leh Jesse in ta giat nei in tua sung pana khat kiteel hi ei. Halleluiah. Amen. Koimah lamet kha ngei lo Jesse i tate sung pan kiteel hi ziau lel. Tu laita i mihaute khawng a kiphasa khawng na mu ciang, a ham giapgiap khawng na mu ciang lamdang sa lo ding. A ya thu lai dinga Pasian ei ei teel ding ta la. I tate ei tel pia ding ta khawng. Amau ang kiphasa kei ding e. Mihau ta kiphasa na mu ngai uh ei ma. A hum khat ciang kiam mang thei ei. A kiam i mittanga i mu tampi om ei. Phatsana pen Pasian deih lo pen kiphasa lo ding ci va le. Amen. I la khat om ai ve. Hoih lo in kiphasak lai. Pawlkhatte zawn le kiphasak thuahna lai. A hau a kiphasakte phadawm aw. Mel hoih a kiphasakte phadawm sak. Hoih maw mahmah kiphasak mahmah lai. Kiphasak lo ding. Amen. Kiphasakna le thupha zaw ton lo. Kiniamkhiat ding ci maw. Amen. Tua bang ding Topan thupha hong pia ta hen. Jesse in ta giat nei hi. Ai a giat pi in sathau a nil ding a sawl ei. Sawl le lo. I pawlpi mi bangzah pha, 100 val. Tua sung pan a hun siangpi in thupha kipia deh, kipia deh lo ding. Pawlkhat pen dan kipia lai va. 11 khe ngai lo dan a om leh. Jesse in ta giat a nei zenzen hang hi aw. A thupha ngah ding pen khat na hi maw e. Unau li le nga i pha hang hi aw. A lawcing deuh ding pen khat na hi e, a lamdang dan. Na en vo, thupha koi pen in ngah? Jesse ta a kici ciangin le a min kilo nai lo ciah a vea lamet khuan om e. Thu um mite a cina le i vea lamet khuan om e. Ahi hangin a koi pen in thupha ngah ding a hei ci leh Pasian lungsim a tua pen hi ta. Pasian lungsim tua pen koi na hi ta? Pasian lungsim tua pen Jesse tate sung pan koi na hi ta? Giat lah panin le koi pen na hi ta hei ci leh nambat khat na ngai vo. A pa le nu thumang ci vo. Thupha ngah dingte pen inn sungah nu le pa ang zahtak ding hi. Pawlpi sungah siate sianute ang zahtak ding hi. Zau lo. Amau zong bang kizah. Kei thunget zah zong ngensa, kei Lai Siangtho sim zah zong simsa. Amau piangthak masa, kei piangthak zo, bang kisah. Ang ci giap giap khawngte pen a timing man nawn lo. La timing man lo ciah nuam ei mah leh. Ai. Na un na nuam un tum le hot mahmah khat ang sa le nuam nei na mah leh. Kisa thei vel lo ding, a ngaiten zong yahta nei vel lo ding. Un le nuam a hamham cih khawng thupha om lo ve. Nu le pa thu mang, siate thu mang i ngiat maw. Tam pawlpi a om zo sia, sianu siapate le makaite thu mang ngiat i Pasian thupha ang pia ta hen. Amen. Na nu le na pate uh thu a mang siamte hi ding Pasian thupha ang pia ta hen. I ci ciang na nun zu ne vai ang ci ciang le, nu ne ma vai ei, nang en tang na ne hoih si. A cite pawl bel i gen nai sam lo lai a. Papi pawl kha tate. Ia, cia maw tawm khawng, na duh leh i sung lumsah hi. Ma ci mai na. A tate su pan ta hawm mawi ni aw. Tua bangte i cina bel sam lo e. Ia. Bai ta i la khat om via. Ka nu le ka paten ka neu tung peka hong patahsa hi cia ka gen ding aw. Na lua e, na lua e, ci khat om la. Man ka sah dan. Zava ha lo cia kipi e. Io, tuibu va lei o kici e. Tuibu lei pen in lamkal ah na muam zel. Zu va lei o kici, zu a lei pen in lamkal na dawn zel. A tawpna cia duh mang e. Khaini va lei o, khaini i taten duh ta. Kunza va lei o, i taten kunza duh ta. Koi pat ta e le o. A ne pen, a lei a sawlsawl pen e. Nu le pate mai la le. Tua hi cianga thupha hai a om a hei ci leh thumanna om hi. Amen. Nu le pa gina hi ding. Na tate thuman ding na deih leh nu le pa gina hi ding. Amen. Halleluiah. Tua bang thei ding zong nu le pate hong Pasian thupha hong pia ta hen. Ei sim mawh lo, zu ka kham hang ei sim mawh lo, ci pahpah mawh lo ding hi. Zu na kham a le na tate maizum dih ve. Na gitna sin na tate maizum dih ve. Tua ciang nang mah tak heh. Altar suan ding bang zenzen. Io, zite ging lo a bawhsingte la va doi. Io, nute ging lo a, pate ging lo a bawhsing khawng la va doi lo din. Tua na na gei a zu thawl pen nang maw pang sui ziau ning e. Tampi zu thawl khat la zo vet lo se in a ia nu le pa ging lo ci khawng pen khiatna om lo e. Na zaw ding pen tam zu pen, khaini kunza pen in a. Amen. En vo David pen a nu a pa na zahtak hi ve. Goi thupha ngah ding a kilawmte io. Nu le pa siate zahtak hi ve lamdang dan. Bang e le a thumanna. Aw ci tam pong in sem lo ci zoi thei lo ve. David, tuute va cing aw ci ciang bang ci ai tai. Ka ute sagih ta om. Kei nau tum penpen. Kei miang ve ei sawl den kei. Topa teng zong keima cian den kei. Emte nate kei man ka koi den kei. A niate zong ka phiat. Thupha ngah dingte pen a sepna ang kisa thei lo ding. Kisa thei lo ding. Amen. Ahi hanga a sem lo tatan ni sam e ci thei na lai. 11 khia lo tatan i 11 teng bangin a kizeh ta ma ci thei na lai. Ei pawl zangpai kiu pha hon khat om i khu. David pen nu thumang pa thumang a kici pen a sawlna pei ci vo le. Mi eng se lo ci vo. Halleluiah. Guitar tum thei le tum thitthei lel ding. Music tum theite tum thitthei ding. Lasa theite kizen ta lasa pai lian ding. Hat tawmtawm phone meh va teh kul lo ding. Message thum vei li vei kihah en thu kilkel lo a om lo ding. Ang kihat masanga na tavuan thei ding, a nai thei ding, tung ding, na van ding teng bawl ding, bang teng hoi bawl ding lele. Amen. I la bang teng kisa ding, ta na thei khol ding, na lawp sitset ding, pulpit tung khawng ka to cia a cina banga zom nian wa lo ding, na bang cing nui pian sepsop ding, Na pasal tawh kihausa nang ding zong a pen nang mai pom huan om nawn lo. Sepsop dia lungdam dan khat a. Bang ei cia ta mipite Pasian phat dih ta ei cia. Halleluiah. Kithawi ding, lungdam ding, kipahbian ding maw. Kei bang ka pawlpite ka ci la. A hawthawt na sa uh ciang ang diang sim pian viau te ka ci, ka ci la. I la la hawt mahmah ei la kitung. Singtun tawng mah kitung san kei ci mah hi thei lo lai a. Diang un, diang un bang ci kei in kitung cip kei ci mah hi thei sam lo. Diang un a ci na kipahbian dia diang dia ei a. Sawlmang thupi ai ei a, sawlmang. Pawlkhatte han. Khaibu a za lo lai lo, building lai lo, dawng kilkel lo, lungngawl kici la tuate. Thupha ngah lampi lo. A thudan ei a. Mang setset ding, halleluiah. Siate bangin, upate bang, makaite bang, a gentehna ka ci hi. Kimpu! Hoi, siapa? Tai pai nian. Siapa bai tai. Ne han ama. Siate mai khong a hih ci din lela lo dia. Ia. Hih upate mai khong hih ci din lela lo. Bai tai. Maw ci lo ding ia. Hoi ta, kizahta om dia. Respect zahtana pia thei ding e. Ia, bai tai siapa. Bang e. Hong mi, hong na Topa. A ci lian na le, oh, na bawl bang e, pek tai lian na. Subway, a Subway zong ang gen lo hang a bawl pai te, na ting bawl pai te. Ia, tua pen thupi kizen kici e. David pen lo lam pei kizen mawh a ven. Tu cingin a kici pen zau kilkel ve te kei det kei bi bei sawl det kei bi kei bi ci lo maw. I meng lai a i nu ten kuang saw bawi ci ci kei bi bi ka u zong ka u kei ci maw. Kei bi bei ci lo ding hi bawl den ding hi le lai ve. Halleluiah. Tuate pen bangci thupha ngah dingte hi ta e. Na pei dan tun na pei dan a man ei ma, tam mi lampian na pei ei ma, na thadah ei ma, na kengte tawi 50 kikhai bangin a thadah li zo lo nam ei ma. Pasian a dia na kengte a tangzan li le kisam hi ei. Halleluiah. Na khutte a tangzan li le kisam hi. Thupha deih pongmaw a hiang a la bawlnop nei lo ci ba haite a bang haiteng ba vantung laizang pan sum ang lom kiat maw ding hi. US na tun hang nate lawn sum na kilo ding. Tana i boss te na en vo. Ei thaw masa nga thaw. Ei sang na sem zaw. A gimpi mau a mawtaw hawl i ci hang a pen a mawtaw te ang pian na ding a ang maw pian hi lo, a no keu hi deh lo. Mawtaw no keu khat zong mu nai sing a. Uita kelta bek keu mawtaw te a set zong a dangka dang i pate am le dangka tang tawh kiheh a khu vai a he na. Kiheh. Kihanciam. Maw ute. Hi a, a hanciamte bia boss suak zo hi. A hanciam lo teng bang suak hi ci leh boss suak. Bawhcip den kei leh lui maw ni a. Tai ciang a bia hanciam ni ci va leh. Thu mang i ci nai mi buai. Hi a. Lo lam a bang a bawl ei, a gan cinna ah, gan no teng a ban sat ei, sat deh lo. Hi a, no haw zia gam pala kipei den kei pung a sui ei, sui lo. Hi a, a saili tawh, yo, na mittang phang, mittang haw kap khe piak gawp maw, hi a, no haw te. Vompi hawn a dial ciang le, ne vo, ne vo, ne vo, maw ci lo la. Ne siang vo, khawng mang vo. Tamteng zia gam pala tung den kei hi ngei. Kei zaw inn ah zawl ka hel nuam si di ci lo la, hi a. Halleluiah. A gante it lua kisa, vo lo lua kisa, vompite, sahangte a pei ciang bang ci tai. Na buan zen ve. Amen. Sahangte buan ngam hi ve aw. Tua zah a a nasepna it hi ve aw. Amen. En vo, nasep cih khong thadah lo de thupi dan ang gen la. US a i mite khat a nasepna bel lua. A tathi bala phun hat ta bung lungtom lai. A naseppihte in thuak zo lo khawl siang. Khawl den kei, khawl den, ang lut masa tawp den kei. Amah pen sep. Bawl. Tawpna ciah boss pan han ci. Pei aw. Tam mi sai ka nei zaw sawn mahmah. Kei ei thuak zo tawm mahmah ci. Nang ei thuak zo pen hi teh. Ka lung a dam dan ci ci maw. Ka ngen en, ka ngen en, ka lung a dam dan ci. Ka han gawp, ka he gawp cianga zong ei dawng tuan lo. Na sep ding teng lah thadah nua a sem lo a koi tuan lo. Nang bang mi na om ka lung a dam dan. Ka sai tang o ci ci maw. Midang pia siang, nang tang o a ci a le, lei o a ci a le, ken sum nei lo ci. Aw tua hi leh, a bat in lan len, discount in ang pia vangin, a sai nang min tangsa vai. Ken na dang sem ding hi ta. tam misai pamai lua cin semin tun hau a cia hau ei mite. Mihaute i aw ken meng mu nawn lo. Maw hau het lo. A zawngte zong maw zawn het lo. A haute zong maw hau lo, a zawngte zong maw zawn lo. Hi zio maw hi guai. Tua hi cianga bang kizen ngiat ci vua leh. Na inn sung zong thupi ei kizen le lo. Na omna inn khan sung tak kizon na pawlpi sung kizen ngiat o. David bangin na nasepna thupi sa ngiat o. Halleluiah. Tam Malaysia hawihawi na nasepna thupi sa lo. Thada kuang sawp limtah sawp lo. Nelpiap buap a koih. An nete hun a sung pei mite, tamte saya an ne lei sung pei den kei ca nangma kuang siang lo. Nang sam kawm na lai. Tana nang pei den kuang sawp di tam lei lui na sung pei heh maw ci lai. Na nasepna thupi sa ding, amen. Kuangte na sawp ciang a nete dam ta heh ci ngiat ding e. Mete na kan ciang a nete dam ta heh, a thau a si sung a lut uh heh, tam sayang pei den ta heh ci ding la. Halleluiah. Na boss te a lungtomna le sum bebe thei ci maw ci lo ding. Nang zong sum bebe thei a saya pei kuan i lel zo cina. Thupha piapia ding. Amen. Halleluiah. Na lungsim a lai ding. A hanciam tha ding Topan thupha pia ta hen. Tucing beh lo lawmpan music zong na sin maw hi gam pala hi aw. Music na sin maw hi pe. Thupha ngah ding pa pen maw om lo. Music zong na sin kawm e. Malaysia tung pen hi aw. Na beh sem lo ding ham zong sin ding e. Amen. Sen ham khat, Mang ham khat, Malaysia ham khat, viau sa siam sawm. Amen. Sen ham siam mahmah lo ci, i mi tengin nang a han ziau dia. Nasep a kisap ciang kei ei gen piau ci. A kiman khat ham ciang ma, Mali ham siam na ci, kei bang khat hong kici ziau dia. Boss ten zong dei pai ding la, amau ham mah tawh te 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 kiho thei le, amau zong nuamsa la. I gen nop la tam le lui i kam pana pusuah thei ta vawt lo. A action a la pia thei ta ta lo. I tun zaw la kum thum kum li hi zo. Ta bole bengin tang tawh kiti kita la lai ci pen man thei lo la. Hanciam ding la. Amen. Tulai ang tung tha khangno koi teng om. A Mang ham ci le la thei lo. A Sen ham la hoi kin lo. A Mali ham ci le la simmaw bawl nuam mei maw na lai. Hai tenga nang koi ang pahtat ding la. Hanciam di thei sawm ding e. Amen. David pen a hanciam maw na het lo hi e. Gampala a tam ngai a tumtum pen khatvei ni ta cia hai teng a tun nai ci le. Kumpi inn sang a lut masa penpen na a vai pen bang e ci le. Tam ngai tum dia kihan a hong. Amen. Na khat popo na hanciamciam la cin Pasian a dia tana ang kizatna mun ang hi ding e. Mi la siam lo ang ci phamawh lo pi e, tulai ta la siam mi tampi ta a siam a, a pian tung pana a suah beh a la sa sang pusuah lo pi. Ei a guitar tum si khi thei kisiam sa pai malam di khi thei a. Mi teng hawm thua ban zom thei ta lo. Khangto lo. Na si khat popo siam sawm ding. Halleluiah. A siam sawm ngiat ding Pasian thupha hong pia ta hen. Hanciam ngiat ding Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Pasian in David thupha pian pahtawina tangsa in. Aman late a sah cianga bang piang ei cih leh Saul kumpipa sunga om haninte pusuah vai ai. Ei i guitar tumte pen zu tawh me tai cia hani min ei bawm lian. Meitei guna tui a luan lai tengin ci sepsap vai sa. Haninte a lomtang ang lut zie zie, lut zie zie. Bang ci maw ni. David a la sa cianga Saul sunga om hanin tai he. Ei a la i sa cianga hanin lut lote nong lut siang i vai a. Bang ci maw ni. Lai cianga worship lama music tum ci mawngmawng khaw zong nang kisian suah deuh sam ne tawm bang ia. An tanga thu na ngen zo si zong na keyboard tham ding, na guitar tham ding te thupha na pia ding. Na tham ding cia tawm khat ang ki-ap zaw deuh sam ding e. Ia, amah Pasian a dia kithawi i tai cia ia. Koite king kimawl ding a tui ne masa ci dana. Ia. King kimawl ding pen a tui sial dawn phot ci zen. Zo a kisaina khan oi a hua hat tuam di maw i ni. Amah i thungetna khan om sa sam dia ia. Pei to i te. Thunget mel lam lo in mai ci bang om thei lo ding Pasian a maw. Ki-ap ngiat di maw. Halleluiah. Tua cia Pasian in a zah ciang bang. Thupha ngah ding pa pen tua bang a om ciang hi aw. Eno, a thupha ngahna tahtah a suh dawng khat lian gen lai vai. Bang ei cih leh. A pan na ute an va pua in ci ei. A ute pen hi aw, it huai veva lo he. Simmaw he a ute. David zaw kisimmaw hi. A kisimmawhna dan a gen uh cianga pen a tahtah a ute pen tucing dia a kisawl in. A u pen pan a nau zaw pa sawl, a nau pan a nei a sawl, kisawl suhsuh, kisawl suh in David a zawthaw pen ahi cia David a tavuan tung la. A u teng gal kuan a pe. A pan an va puan ci. A pa thu a mang ei. Kei tu cing i bong an pua di sing ci tuan lo ve. Amen. Kei music tum i bong, kei le a dang kisai lo ci bawm thei lo. A beh tawh kisai mai. I tavuan tam mi sunga om zosia. Music tum na hi beh tham lo a. Upa khat i aw. Upate zong sia na hi lo a ngai. No zong sia tavuan sa a gol zaw nei lai. I pawlpi sua mi a lawp si leh upate maw na i pian maw. A sian sua nang lawp lian nau le pen mi ang lawp ni. Mi nang gen siat pia ua vui pha nang tam pian na le pen i hui ang ui ding ahi ciang a hui ui na mun a koima sau to zo lo la. Kigen siat na om sa vet lo ding pawlpi sung a. I vengte i gen siat kitan nai lo, ei teng kigen sia thei lo ding. Ei zui vai le ei teng kigen sia thei lo ding. Numei teng in na ci deuh vo. Ta thu mang i maw. A phual a tun ciang bang Goliath na kitom kei hai a ci kei. A nga bang kuan a ci lai ta. Lawmpa bia leisan ciuciu a pai maw a zau lo dan i aw. Zau lo maw ve, halleluiah. Kei tawh kilai vang ei a ci le ta a gual tengin hei. Ei in a pei ci maw. Hi lo vaw, tuute ka cin lai sahangte keivomte ka zawi vaw. Goliath in ang pei o a ci cianga, nang maw, i tazi lahte Pasian in na to ngam, na toto ka Pasian min tawh ang pei ngei ci maw. Halleluiah. Na khat popo na sem ding ciang Pasian muanga sem ding. A gualzo ding a thupha ngah ding cite Pasian muanga pei thei hi. Amen. Goliath, sailikap ka siam lam na thei ei ci lo ai ve. Ama siamna kici gen ve lo. Pasian tawh ngam na hi leng kuan vang ei ci maw ai ve. Tua cia vantungah a zi paw meeting kihan ci. Vantung miten Pasian kung gen. Huna David kici mihingpa Goliath do din eima suangin pei ta ve aw a ci cianga Pasian ei ei ei, meeting bawl man nawn lo ding tai ci ci maw ai ve. Khat in a sai lungtang tawi pia, khat in Goliath a dehzang pan singkhua khat tawh sat kap lian cianga pen bel a suangtang pen khat in tawi ci maw, vantung mi khat in lenpin a zang pai ta thang sat a thu phei ci maw ve. Tua pen a nua lama pan a vui na sat masa buai cianga na lawp lo liang e, a nua lama ompa singbul tawh sat pa pen phangza de na sat maw cianga a su phei masanga sat ta ai cia mai lama pua ci maw ve. Lawhcinna pen Pasian hi. Ei siamna hi lo. Pasian in nang semna le na lamdang piang de ve. Goliath pen a mailam pan kikap in a nua lama pua ding pen a mailam pua sai ve Pasian. Pasian in ni aw, ama muanga nasep le lawhcinna ang pia ding hi. Amen. Kiniamkhiat ding. Pasian zahtak ding. Abraham thupha mawk ngah lo. Pasian in bang ci? A teh zaw, a vuai zaw, tapa khat a neih Pasian a pia pen ngen hiau ai. Bang ci? Tua kipan eite kia lawm kici ta si vai e. Nei pia sa i ngen kia nia nua ci. Ke tapa khat bek ka dek bang ci ta nei thei nawn ding ngaisun kia. Pasian kung bang ai ngaisun phalai in ci lo ai. Zingmawng tunga lolin huna Moria mualdawn pei topin a tapa hal dinga meihal biapian a tung lui le lai. Phal ci vo le. Phal ci lai vo. I tapa neisun phal ci thada. I sum ip sunga i sumpi ding i ten cianga zong vantung gam mite i cianga a van mel penpen tami i tel la. Hai lo a mei khat vete sui maw na lai. A san pian pawl ang dawh no huang dawh lo kici lel ia. A seng zong tang dawh lo pei val lo a pia yang e. Abraham in pe ngam hi ei guai. Topa ding na pe ngam vo. Sawm a khat na gusi vo. Na sawm a khat uh na pia vo. Pasian nasem siapate na an pal uh. Kei ka pawlpi mite ka lungdam pe an pal uh ei pe tangtang ei a lamdang. Ka angtanna khat ang gen vang kiphatsakna lo. Ka pawlpi uh a tawntung bel i sin ka pawlpi uh ang pei siaten ei gen kia ciat kammal ka za mun khat uh. Pawlpi mite tung ka lungdam. Siapa khat bangin Malaysia pawlpi gol mama Zomite pawlpi khat ka pei in. Sia Lian. Lapgip ka dei man bel hiat si. 200 khawng nga bel aw ci. Malaysia pawlpi gol pen. No pawlpi kang pei in tul kim ngai ngei ci. Na pawlpi nungta hi ei ci. Ko ka pawlpite hau lo. Yang pi kiana. Na siapa uh, na sianute uh a dih kah i ang. Hasum sang uh hi, kicing na leh uh ve, mau ci pia lo. Thupha bawl. Amen. Bawl bawl lo cin thupha om hi. Halleluiah. Kei mawtaw khat ei kipia ding. Deih mahmah ka ta. Ahi hanga Pasian a ding ka hun zosia ka pia teng tua min sanga la ding hi ta. Bang, bang ahi zong Pasian tawh ka hun zosia a lakhe ding tam mi mawtaw pen deih zo sing. Pasian mah Topa ken nang ang teel zong cia thu ngen lasa nai 2 nai 3 sung ka hun ka zah pen tua mi ka hamphat nading teng nuasia ka hi a, ka hasum zong tam ding hi lai. Mihau tampi tawh kithei ding, mawtaw zong ei kipia ding hi lai. Deih lo hi, na deih lua, ka deih dan gen pet su. Sianu bang deih lua kisa. Bei lo ding ka ci nia. Mai khing vai a. Nua ci lei la hi si deuh. Hi lo ci lei la hi piat. Da veu vo la. Thu ngen ngen. Topa, nangma tawh nuamsa pen ning ci Jesu teel ngam kai ve. Amen. Jesu teel ngam ning ci vua leh. Topa in ei sawl aina i hun pe ngam ding. Topa ei sawl aina leh kiphal ding, i sawm a khatte phal ding. Topa ding piakkhiatnate phal ding. Tua ba Topa ding ka phal pen tu ciangciang Pasian in a mawtaw amau ei piah ahi lo hanga ang pian nading vai amau Pasian na nei lele ei aw. Halleluiah. Na mai-ah thupha tampi om. Kiniamkhiat a Pasian zahta a na thuman a na pei leh nang a dinga ang luan ni ang tung ding hi. Amen. Na tui kaite ni sa lo ding, ha siang sise ding, na inn phual zang dong ma zom diudeu ding, tung sa siang lile ding. Tha la ding, Topa in tua ding thupha ang pia ta hen. Topa bangten lungdam sa ci kan un len. Kiniamkhiat in Topa zahta leute, zahta le. Pasian a lungdam ding thupi hi. Amen. Topa lungdamsa a kipan semsem ding, a thada lo ding, a thanem lo ding, a lungkia paipai lo ding hi. Hanciam ah Topa a lungdam ding ma thupi pen cin a kalsuan ding Topa in thupha ang pia ta hen.